Masmavi Üç Mutfakta'ya hoş geldiniz. Sevgili arkadaşlarım, hiçbir tarif bu kadar istek almamıştı. Mutlaka melek kanadı yapın Selva Hanım demiştiniz. Bakar mısınız? En güzel melek kanadı kurabiye tarifini hazırladım. İyi seyirler dilerim. Tarifimize ilk olarak 2 tane yumurtamız var. Yumurtamızın akıyla sarısını ayırarak başlayalım. Hemen baştan belirteyim sevgili arkadaşlarım, biliyorsunuz tüm detaylarıyla vereceğim. Öyle 2 dakikada tarif yok. İnce detaylarına kadar izleyebilirsiniz. Yumurtanın akıyla sarısını bilerek size kameraya kaydederek ayırdım. Ben böyle ayırıyorum. Bir aparat da kullanmıyorum. Burada dikkat etmeniz gereken yumurtanın akına bir damla bile yumurtanın sarısı bulaşmasın. Şayet damlarsa köpük kıvamını almaz. Ayrı bir kaseye 1 yemek kaşığı dolusu ekşi kremamızı alalım. 100 gram ediyor. Ekşi krema nedir? Süzme yoğurdun yağlısını düşünün. Ekşi krema tavsiye ediyorum ama bulamazsanız süzme yoğurt kullanabilirsiniz. 2 tane yumurta sarımızı ekleyelim. Tel çırpıcıyla bunu güzelce bağlayalım. Yani tek bir kıvama getirelim. Ekşi kremaya tekrar değinmek isterim sevgili arkadaşlarım. Avrupa'da her yerde bulunuyor. Türkiye'de de her yerde bulunuyor. Ben baktım, araştırdım. Kolaylıkla temin edebilirsiniz. Ve ilk etabını bitirdik. Kenara alalım. Hamurumuz için 2 su bardağı un artı 1 yemek kaşığı unumuzu kasemize alalım. 1 paket vanilya, 1 fiske tuz. Unun ortasını şöyle açalım. 150 gram oda ısısında yumuşamış tereyağımızı ekleyip bunu önce un ve tereyağı farklı bir kıvama getireceğiz. Yani bir kırıntı hamuruna getireceğiz. Onu yine kesmedim, sizin için kaydettim. Aslında bir tarif yaparken malzeme listesi kadar tarifin yapım aşamasındaki püf noktalarını çok önemsiyorum sevgili arkadaşlarım. Yani minimum bir püf noktası, mesela yumurta akına yumurta sarısı bir damla bile düşmeyecek. Bu önemli bir püf noktası. Bu kurabiye yaparken çok ince açmamız gerek. Çok önemli bir püf noktası. Biliyorsunuz benim konseptim, tarifleri detaylı veriyorum. Videolarım minimum 10 dakika olur. Hatta biliyor musunuz, kısa videolarımı beğenmiyorsunuz. İlla diyorsunuz dizi niyetine, belgesel niyetine uzun video istiyorsunuz. Bu da öyle, yine detaylı bir video. Bu arada ben sohbet ederken dikkatinizi çekerim. Şu anda sadece tereyağı ve unu bu kıvama getirdik. Çok çabuk oluyor. 1 dakika gibi bir sürede, bakın sevgili arkadaşlarım, bu kıvama getiriyoruz. Şimdi ilk aşamamızı bitirdik. Ortasını şöyle ufaktan bir açalım. Daha önce hazırlamış olduğumuz ekşi krema ve yumurta sarımızı da üzerine verdikten sonra bir spatula ile kabaca bir toparlıyorum. Hani elim birden ıslak ürüne temas etmesin diye. Şöyle bir toparlayıp elinizle yoğurmaya başlayabilirsiniz. Bu çok farklı ilerleyen bir kurabiye hamuru. Yani Rus mutfağında bu çok bilindik bir teknik aslında. Onlar bizim gibi birden katıp yoğurmuyor. Önce tereyağı ve unu farklı bir işlemden geçiriyor. Katkısı, lezzeti harika diyebilirim. Şimdi sıvımızı da ekledikten sonra hamurumuzu yoğuralım. Yaklaşık 1 dakikada hamur istediğimiz kıvama geliyor. Çok fazla yoğurmayın. Baktınız bu kıvamda topladınız, yeterli. Yani daha fazla uğraşmayın. Kıvamını da size göstereyim. Bende 2 su bardağı un artı 1 yemek kaşığı tam denk düştü. Bakın sevgili arkadaşlarım, şöyle orta yumuşaklıkta, bir tık sert diyebilirim, bir hamurumuz var. Şimdi hamurumuz hazır. Biliyorsunuz ben bir dondurma aparatı kullanıyorum beze almak için. Neden? Çünkü hepsi aynı gram, aynı büyüklükte oluyor. Pratik bir şey oluyor. Yani dondurma aparatını ben beze almak için çok kullanıyorum. Elmalı kurabiyede de kullanmıştım, hatta çok beğenmiştiniz. Şimdi hazırladığımız hamurumuzdan bezelerimizi alarak bir tabağın içine dizelim. Gördüğünüz gibi bir aparatla yaptığım için bütün bezeler aynı gram, aynı büyüklükte olmuş oluyor. Bezelerimizi hazırladık. Üzerine temiz bir poşet örterek kenara alalım. Biz de şimdi kurabiyemizin iç dolgusunu hazırlayalım. 2 tane yumurta akını kasemize alıyoruz. Ve mikserimizle hafif köpük haline getirelim. Yani tam değil de çok hafif kendiliğinden beyazlaşsın. Bakın bu kıvama getirmeniz yeterli. 1 dakika sonra bu kıvama geliyor. Şimdi yarım su bardağından biraz fazla, yani ben ölçtüm, tam 8 yemek kaşığı şekerimiz var.
Onu böyle 8 defaya bölün yani. Ufak ufak ekleyerek yumurta akımıza yedirelim. Yani birden eklemeyin lütfen. Ara ara ekleyip yedirin. Yaklaşık bir 3 dakika sonra, 3-4 dakika sonra merengimiz tamamen hazır oluyor. Bembeyaz, harika bir kıvamı gelecek. Bütün şekeri ekledim. Sona yaklaştık. Şimdi yarım yemek kaşığı kadar limon suyumuzu ilave edelim. Onu da şöyle güzelce yedirelim ve bitirelim. Limon suyu merenginizin güzel kabarmasını ve stabil durmasını sağlar. Yani mutfakta uyguladığımız bir şey diyebilirim. Bakın sevgili arkadaşlarım, bu kıvama getirmeniz gerekli. Ters çevirdiğinizde dökülmeyecek, formunu da bozmayacak. Şöyle size detaylı gösteriyorum. Bembeyaz, en önemli püf noktası yumurta akına, yumurta sarısı bir damla bile bulaşmamış olsun. O zaman böyle sağlıklı bir merengeniz olur. Ve şekil vermeye başlayabiliriz. Bir yağlı kağıdı kestim, hazırladım. Fırına kullandığımız yağlı kağıdı. Bir tane beze alıyorum. Onu elimle biraz inceltiyorum. Daha sonra 2 yağlı kağıt arasında açıyorum. Aslında izlediğim birçok tarifte bunu bu şekilde açıp katlayıp fırınlamışlardı ama ben biraz sağı solu düzgün olsun diye bakın incecik açın. Yani o her bir bezeyi 12-13 santim açtım. Bir kase yardımıyla hani derli toplu durması için kestim. Ama siz diyorsanız ki benim için fark etmez, kesmeseniz de olur. O çıkan parçaları kenara biriktiriyorum, görüyorsunuz. Böyle yuvarlak 11 santim çapında bir bezemiz oldu. İnceliğine dikkatinizi çekerim. Üzerine 1 tatlı kaşığı yumurta akımızı, onun üzerine de 1 tatlı kaşığı file fındık ekleyelim. Kavrulmuş fındık. Ceviz de olur, badem de olur ama fındığı tavsiye ederim. Muazzam bir lezzet katıyor. Ama olmasa da olur. Şimdi ikisini üst üste katlayalım. Bir hamur kartıyla ortasını kesmeden sadece dokunup tekrar katlayarak iki ucunu birleştirelim. Yani şeklini vermek çok eğlenceli ama sevgili arkadaşlarım en önemli püf noktası incecik olacak. Yani ne kadar 2 milim diyebilirim. Çok ince açmanız gerek ki tarif layıkıyla güzel bir tarif olsun. Gözünüzden kaçmış olabilir diye tekrar göstermek istiyorum. 2 tane yağlı kağıt arasında yaklaşık 13 santim çapında incecik zar gibi açıyorum. Bir kase yardımıyla kesiyorum ve kenarın artan kısımlarını alıyorum. Ben o artan kısımları da videonun sonunda göreceksiniz. Hemen pratik bir kurabiye yaparak onu da tepsiye dizdim. Ve tekrar merengimizi ekleyelim ve file fındıklarımızı da üzerine ilave edelim. File fındık neden ekledim ben? Çünkü tarifin içinde çok aromatik bir şey yoktu. Fındığın çok uyumlu olacağını düşündüm. Lütfen deneyin, bana yorum olarak yazın. Kullandığım fındık oranı 50 gramdı. Onu da belirtmek isterim. Yani 50 gram bile değildi, arttı diyebilirim. Ortasını kesiyorum, iki ucunu birleştirerek bitiriyorum. Çok zevkli bir çalışması var sevgili arkadaşlarım. Gerçekten yani ben bu kurabiyeyi aslında çok sık gördüm. Hemen hızlıca bir tane daha gösteriyorum. Ama videomun başında da belirttiğim gibi ben böyle çok trend olan, viral olan tarifleri pek yapmam. Ama bu tarif o kadar yazdınız ki sizleri kıramadığım için bugün yaptım ama iyi ki yapmışım. Az bile övülmüş diyorum. Şimdi kenarda artan, o hamurların kenarında artanları biriktirmiştim. Onu da böyle kocaman açtım. Üzerine merengi sürdüm. File fındıkları serpip rulo yaparak keserek tepsiye dizdim. Bu da çok güzel ve çok lezzetli bir kurabiye oldu. Yani bu da artanlar ama siz tabii isterseniz bunu da melek kanadı olarak tekrar bezeleyip yapabilirsiniz. Bu şekilde kesiyorum. Dik olacak şekilde yağlı kağıda dizerek pişireceğim. Ve vermiş olduğum bu tariften bir tepsi dolusu melek kanadı. Kenarlardaki artanlardan da şöyle bir tepsinin ortası kadar rulo kurabiyemiz çıktı. Kurabiyemiz fırına gitmek için hazır. Önceden ısınmış alt üst ayar 170 derece fırında 35-40 dakika pişmeye gönderdik. Ama 40 dakika tutun siz. Bu belli bir kurutma işlemi uygulayacağız. Ve sevgili arkadaşlarım ben tam 40 dakika pişirdim. Yani kelimelerin kifayetsiz kaldığı bir an diyorum. Böyle bir güzellik olabilir mi? Nasıl güzel kabarmış, içindeki yumurtanın akı.
Görünümü, sunumu muazzam bir kurabiye. Hemen sıcakken üzerine pudra şekeri serperek tarifi bitiriyorum. Soğuması için bir tele alacağım. Hani kıyır kıyır kalsın. Hemen sevgili arkadaşlarım, sizlerin isteği benim için çok kıymetli. İyi ki de istemişsiniz. İyi ki de bu kurabiyeyi ben yapmışım. Böyle bir lezzet olamaz diyorum. Bütün samimiyetimle söylüyorum. Ben bile 4 tane peş peşe yedim. Yani bütün doku testlerini yedim. Mutlaka denemenizi isterim. Hepsini bir tele alıyorum ve kurabiyelerimiz sunum için hazır. Şöyle size bir zevkle göstereceğim ve daha sonra uzun uzun bir doku testine geçiyorum. Bugün sizlere o çok viral olan, trend olan isteğiniz üzerine melek kanadı tarifini hazırladım. Tüm detaylarını verdim. Sevgili arkadaşlarım, ben burada biraz susacağım. Siz o çıtırtıları, o nasıl güzelliği dinleyin. Kıvamını sanırım böyle elimle bastığımda anlıyorsunuzdur sevgili arkadaşlarım. Siz sormadan hemen söyleyeyim. Asla yumurta kokmuyor, yumurta tadı yok. İnanılmaz bir sentez. Yani çok şaşırdım. Beni de çok şaşırttı. Ben bu kadar lezzetli bir şey gerçekten beklemiyordum. Mutlaka denemenizi isterim. Denediğinizde lütfen yorum olarak bildirin. Şimdiden deneyecek tüm izleyicilerime afiyet, bal, şifa olsun diyorum. Yeni tariflerimde görüşmek ümidiyle. Hoşça kalın.